Сӱтті турғысчабыс, ачып парча сӱт, ам ӱстӱн алчабыс, сметанын алчабыс. Піс тимнепчебіс сметан потхы. Иирде алай пір суткада турған сметан ӱстӱн алчабыс. Піди ал полдыбыс. Нинҷе кирек? Кирек полза, 1 литрдең итчеле, кирек полза, чарым литрдең ачаан сметан. Ачаан сметаннаң итчебіс. Хайди тіпчеле? Ӱр турған сметан хайда татхыннығ полча. Ам піс ізіт алдыбыс, ам пеер урчабыс. Урчабыс сметанны. Урчабыс, урчабыс. 1 литр сметан ам салчабыс. Ипчі кізі туғаннарын, аалҷыларын удурлаза, сметан потхы, ол аарлығ, аарлығ пістің чиис полча. Ам піс аны ізіт алдыбыс. Ідісті. Мына мында хол пол парча. Прай хайыл парча, хайди тіпчеле. Прай хайыл парча. Сметан. Ам піс аны хайнадабыс, пу сметанны хайнадарға кирек. Пеер кӧмес тус салчабыс. Тус салчабыс. Кӧмес. Анаң кӧп салбин. Кӧп салбинчабыс. Сметанға тус. Ам пулғапчабыс. Ам ол хайнир. Хайнирға читсе, анаң ун салабыс. Ол нимезі хая кӧрче, мына, кӧрінче. Ам піс анда салчабыс ун. Арыс ун, мының алнында салҷаң на. А минің, ниме, ас уны. Так, ам піди пулғапчабыс. Пірдее тохтабин пулғапчабыс. Ам кӧп ун салбинчабыс. Кӧп ун чарабас саларға. Так, ам піс пулғапчабыс, пулғапчабыс. Так, пулғапчабыс ам. Кӧп ун чарабас саларға. Ам пулғапчабыс пірдее тохтабин. Хайзы нымырха салча, а сметан хойығ чахсы полза, ииргі сметан, сметан потхы табырах, вот, ам кӧрчезер, нинҷе тус иртті, сметан потхы тимде. Ам піс пулғапчабыс, тохтабин сағыпчабыс, хаҷан сарығ хайығ сығар. Сарығ хайығ сыхса, сметан потхы тимде. Ам, ниме, сметан потхы тимде. Сметан потхыны ізіге кирек. Чиирге или хайди аны? Чиирге. Чиирге. Сметан потхыны. Хайди тіпчеле. Тадар прай пістің чистені. Ізіге наа ла тимнеп, наа ла тимнеп, азырабызарға кізілерні, алай аалҷыларны, е, алай позыңа ізіге. Хая сых парған. Хаян ниме чарир алыбызарға.